Shanai ang lekay torno Nono shimi noritu Renai ani hamjang ma Kaham keto nai nono Shuriwo nin bagay noa Khulumo nin bagay noa Shanai ang lekay torno Aba kasia bu phak ketal ma phak ketal tapuk ketal ini sajabu abane bagai no bororok ini tine khoro bamai masu apakai to ini hai sal jarawo apakai to ini apakai to tine hai jarawo apa o kai to rai chakai to mosang apa sanya de kai to nini saset no kai to nagai Kokborok na kokborok coba itu di okai itu dari Joto mungkin nanti ini Hambai Chini Yakhwrai nung Chini Yakhwrai Amen. Sensani tomungo Meng ano kuide Hamjano Fia wanavo Sensani tomungo Meng ano kuide Tano
shirik shamani kanao ambo hamjak mani marinini mukulo nukjago Rwui na dinang nini kano waisang manana kubui ham jama Rwui na dinang nini kano waisang manana kubui ham jama Nayani hamjama kubui hamjama manke shrivo angu kai tolno nang hai borong no manto shrivo nin bagai no hulamo nin bagai no Shanai ang le kai torno Hôm nay có ra đây. Cả mà mình sẽ cái này hết rồi. Kai to ni ko tui tong nai ram kai to le maya chanai brok bi hik bu sai no khong kha than khak chang ma po tong na ni nang su pra yong le da ke wo chang khai rok ma bai ham jang di han abuni ba kai lo ma bai shuri ma bo tong na ni nang ai kai to ni ko tui tong nai rong kai to le maya chanai rong bi hik bu sai no khong kha tani khak sang ma bo tong na ni nang su prai yung le da ki wo chung khai rong ma bai ham za di hne aboni bhagai lo ma bai suri ma bo tong na ni nang ya sak ni bagai machang re kha o halok no ke bota shbai tha
Thaya shaki bagai Muchang reka Bohalok no Kebom tash baita Ketal chamari ketal kai tor bai ka ham zang na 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 ko bui ham zang ma te khak sang ma bai sur wei tong na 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 subra yung le chung no ham zang bono se sang bori na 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 be bang ni bagai se sang bono kha bai ham bai re na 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 ham se ketal chamari ketal kai tor bai ka ham hanjak na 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 ko pui ham jak ma tai khak chang ma bai shuri wei tong na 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 sobra yong le chang no ham jak bono se chang bori na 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 be bag ni bagai se chang bono kha bai ham bai re na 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 Thaya shaki bagai Muchang reka Ohalok no Kebo tash baita Thaya shaki bagai Muchang reka Ohalok no Kebo tash baita Kaito ni hamari basiti ni shalom Benayar kasha lai mano Kaito ni tirul ma basiti ni shalom Dukung kana nila mas nam jago Thaya shaki bagai Muchang reka Ohalok no Kebo tash baita Thaya shaki bagai Muchang reka Ohalok no Kebo tash baita Yakhwrai ni ke thangkai dono Anita Jaborma Borni ngai kai le mong kai siang mani bagai dino pandano Bre Hambai ma Yapharo haino hai especially
Chini tiniwo kainai chini Reverend Father Bishukumar Da Borma Bono Joto mothani mothamari kanai chini Father Dikon Te Joto Chong Ke O Pangano Buskango Bagwi Kuthar Topraisa Pangani Kaito Chokna Jotuni Kusuga Kuthar Nugo Kaito Kuthar Nutong Plainai Kuthar Nugo Kaito Kuthar Nugo Kaito Kuthar Nutong Plainai Amen. Ang tago pada ke simungno Norok ni respon. Ang zamannya sunai kasuk ni zamannya sin tako sun kaja ni motif kaja ni hik senam ni te kaja ni kata raja ni motif bobai turun ista songai kemarin koda gosi ang buku masih sini aku semono raja ni motif kaja ni price namna ni te kaja ni kata raja ni motif bobai turun ista songai kemarin koda gosi ya apa Bang ni place no, Mary's place bang Kokborok question ni mana bang no, kalau kami paksa bang question ni kami paksa ni, kami sendiri, masuk di rumah, ngomongti, anti kene, biasa nani, tiada nani bersih, kaham perubo, hanya perubo, benang perubo, kulit perubo, sak hamian perubo, kaham perubo. Hamzana bagai, te nakna bagai, kai tu dikat aja ni modete, ini lima sak, asino sekat tangi asagora, kai tu ni sekarang, te sakir kini sekarang, ang sakno, mono bersihno, ang penuh semua, aku semua ni mono, tini ni salo, tabung ni simi, raja ni tui, kai jagma bising tui, ani sahinai, ya saknani te ya romani basyo. Kaham prubo, hamia prubo, genang prubo, kuri prubo, sak hamia prubo, kaham prubo, hamjana bagai, te naikulna bagai, kai tu ni kata raja di modete, sini tima sak no semua sekat tuanya sebjora, kai tu ni buskango, te sakir ni buskango, ang sak no gosinau. Hambai kai tu honor gosimun kai tu kunaka, ozaga ang sakitong. Kaito nung subad Lord Jesus tako ko ipopot ni kini kasaktan ni balik ng kanimuti bunga agreement lahaka commitment bunga kok sumani wala kok sumay ni kok narka nung no nung kanaw kaito biar kade o kaito nung kaysa gurang boro hik saing tongan ko sija lama tongsak nung kaito nung subad di hamari kade o Yapharo mung exchange no bunga yestem ro ring to tongko ek slime bunga bai kisa प्रार्थना खालायगोना सुरि नाय सुब्रायम कायतो नना Hambai Lord Jesus tini wo Camdi ketal hamja ketal borok kini yes yang ring finger yang kana yang eksigna angono este nervo ang baksa angono este nervo ani kok narma te pai playa hamjang mungni mari gnai Yapharo angani sak bainono boram ruwo tenu kuni bokrok gnai angano maniwo ani langma tongsak angni ni thani sakno Yapharo tongnai phasalate plotan Mumbai Yapharo kani ni sore mungkin Yapharo lemeni boni yang lu phadi khum mala khum kanlainai khum kaisa naithon khum kaisa phasal ke nor ke kimi thangine
kumalar lainnya apa itu kum ke tem naik thok apa ya pati nong ni bagai to bo nong jara to jara hai ini thangai nang na sekang si bai nang nai kum do ke ya ba khom aja ke bini tangai ma tangai phano eba ke adomi ibno sikang sami ke bini sunukha din theb nang abuni bagai tini mo omo kaisa abuni kok sawo ang tahu declaration sirsinai dia to kayak sih mothane tei dofani sambidani mote plaisa kai tani mothane diskango ang jamaitek chini takok sumon te bukok kainya bukok Anita debruma on bago samke kai to theba mase omong ke borok theba mani aba kai to theba mano borok ta sekakteng nin bible o saka haleluya haleluya amen asubule kisa ajak ni salla takok ni salla rosha edition te abismo kha sumahai kai to bini kusarni joseph te hamari klaite kai to nono bini chungsa sa ganangte hamari klaiteng khorokchate khorokchani sayano yasagai nakai te bagwi mana bagai kai to norok no phanuthung sini sumsok tongthung pha sadalate pholokthung baike khaksang mate kerma molgrum brum tongthung amen tente bai thang kerma ta te molgrum dura no joto bai tongthung amen Efisian pas ni 21 ni simi 33 jara kokborok sejak hiksong saisong kok Kristo Norok subrani kok khanama haino Norok saisani kok khanadi tamni hunba Kristo mothani bokro engma haino saibo bihikni bokro Kristo sakbai thang mo thangnaisa motha ongkha bini busa motha Kristo ni kok akno hamjakma hai joto no hikno hamjak thai kalayo phia hik hanjangnai ro borok joto no saisano sak nangya ta ungthung amo kaito ni kok thai Disu haini saka norok elembago kokno pori ekdiba yaphango snamnaisa borokno chilabai burike snami haini saka amoni bagino borok mo kagi bihibai thansangnai hakya kani kaisangnai aboni bagino borok te kani liya kaisase aboni bagai kaita thebon borok ta sakakten musin surasni kotma kaha asuk lain ka hamza tani denpa isa ba problem rona hambai
recording khanarno jaga Business Enquiries Race to Tirupalla Kerala 689105 India Certificate of Marriage issued by 2000 ketalin modo 28/4/1990 abang bin date of birth yang date of birth ke 18/9/1994 ke yang mo singor manka name of the father mane bin bufane manka banguna Laksmi Dev Burma ayang manka ayang hamza ketan ke bufane mungke bormunang donu Dev Burma ibu mangke bormunang Jasuda Dev Burma Saint Mark Business Enquiries Khutruk Solomonize kainin ke Reverend Father Vishkumar Dev Burma kise bat omo blen nangni do omo brok jotno khai tonsung lamination klaine tisai tondi nangno lago no keman jega kot ambagnya omo abu kai to ya phangmo selawai guri kisnamai kai kya abu elemba no sastro sung iden thai belongo kai to beba phangmo phang tuksa tokri mal madano snamai mandogo jespo kai to abun bagine bini gana pasari kai to adong ni gana mukai apuri ni mukai to sungsai mano ibi ba i puta ha adong ba i kitabo kai to nuka puno baheng jaka hanai ge kai to samani ba adong ka bo ani bahanan bekreng ha bopori hinjak nai bisaka abun mai kai to borong yak khail ka apuri ya phangano abun ruk sabnya tini hayungo bororo semua tuh tengok pakuk somoni bekreng buku Anita ini tuh ada abang bagi tini bro malah ini nang kai tuh ini tuh mana masih buka usi amai nanti kai sorong main fokus sorong bro hik saya bro galai kino kaisa kai tuh namanya kai meni bas nukung kai ketal ke tomani wo susaro joto baik kaham nana nana kaisa semua hik apa ini kaisa meni mau selai stres Kokborok kaisa meni kaisa Kokborok beribai selalu beri jaga baik no lihap abang no sampai terjaga pusing sampai terjaga pusing ke mana jaga baik beri kiam kai man kiam pakai abu oke pakai hajang Bibu mama haja hama amor kolong ayu kolong tungting semas kalanya dong bare naik ke hak sama itu tungtung bersabudi beki nih sembong bagi dia sulain pakai itu ini wah ini sini dan kita dimang saya rasa sih sama semuanya bisa lo jisa bro hamdam kasar lo kapan tong tadi lo apa ganti don lo asal ini apa sih aku kayak itu belum mana bersabut dia sama mana kayak itu kalau nggak ayo di bukan lagi kayak itu kalau ayo lagi ini bos nih kayak itu aku sama di mana itu coba di kayak itu lo kayak satu lama kalau sama kayak itu sering sama tengah oh tahu kayak itu lo this is my blessing tadi kami di sini serius Joto kayak itu kamar kita jadi oh kayak itu oke nakati cuma bela kita amjuk di dia hanya yang kati di kita mungkin harapan saya itu sukses mau mencoba ani kalian takut bukso tapi apa kayak itu nak hamzak mah sini dulu kita kita Hambai kalau 저도 기생충 처음 들었고 Sisa